Мамыр айы нағыз шығармашылықтың айы болып тұр. Дәл осы мезгілде клип түсіріп жатқан жандардың қарасы көп. Солардың бірі әнші Айбу. Заман адамы атты әнге түсірілген бейнебаян оның дебюті болып отыр. Бейнебаян өте ұзақ түсірілді. Бір күн түсірілді. Естеріңізге сала кетсек, осы әнші бір кездері Индиго тобының құрамында өнер көрсеткен еді. Алайда қыздармен мінезі жараспай топтан кетуге мәжбүр болған. Недопониманияны в конце вот я ушла из группы, но мы не поняли друг друга. Бір қызығы Айбудың ең алғашқы бейнебаянның сюжеті де өз басынан өткен жағдайға ұқсайтын болып шықты. Коллективтің ортасына келем, ол жерде мені түсінбейді, мені біздің сол коллективтің арамызда түсініспеушіліктер болады, бірақ клиптің соңында мен өзімнің жақсы қасиеттермен, адамгершілік қасиеттерімді көріп, олар басқаша түсінеді. Әрине, мұндай келеңсіз жағдайдың бұл жолы тек клипте ғана орын алғанына Бикеш қуанбаса ренжімейді. Жаңа бейнебаян монтаждалып біте салысымен көрерменге жол.